welcome to my channel, Pids Vlog. Today's weather condition is diri sa bukid medyo nagsilak na gid man ang adlaw, kag syempre ang palibot no manami na nagwa na si Haring adlaw. Tapos syempre ari ako sa bukid no, nagchilak-chilak sa. So don't forget no nga mag-likes no, humihingi ako ng favor na mag-like, shares, syempre subscribe nyo naman yung mga yung channel ko po. So ngayon no, nandito ako no sa sa farm. So ayan, ito yung mga pananim ng sister ko. Ayan, may kalumpang, kamuti, tapos ayan may mga lubi, saging. Ayan, may bunga na ang saging oh, pero hindi pa siya pwede i-harvest. Okay, so yan. Okay, tapos may ipakita ako sa inyo guys. Pakto nyo, ano yun na siya? So ang istiwitis, so istiwitis no kadamo sang purpose no, ginalakot ini siya sa adobo. Pag gusto lang kung ano klase adobo, manok, baboy no. Tapos amo ni siya gidya ang original mga friends no, kung magluto sang Balenciana. So di ba maluto kamo sang Balenciana kay tig kalalag na oh. Grabe kanami sang iya nga mga bunga. Gapungpong gid siya bala. Kanami tan-awon. Ayan. So amo ni siya ang natanom ni nga akon nga magulang no, kay pagulang ni nila tapos ginabaligya man. So ayan, gapula-pula gid no, daw rambutan ang tsura. Rambutan is in. Ara na lapit sa duta. Ay kanami oh. Kag kasadya gid ya sang huyop sang hangin no, kag malipayon gid ya sang huyop sang hangin guys. Agi kita di ay bublay ba. Wow. Ouch. Ayan. So, hangin isang view. Wow. Mapuksi. Kita luto na siya guys. Fresh from the farm. See? Okay. Pwede na takakaon sang luto nga kapayas. Papaya.
Ang kadyos, nagapamulak pa siya. So, ang kadyos, no, ano ni siya, cereal. No, balatong man ni siya, pero, circle ang iya nga texture sini, kag, black ang color, kag manami ini siya sa, linaga nga tiil kababoy. So, ma-harvest ni siya, I think, kung di ko magsala, is month of December. Ma-harvest na siya. So, may ari pa ko di guys, nga anuhan guys. Fresh na fresh ang air. Fresh good. So, muna siya ang balay sang akon nga sister. Then, ari di ako nga mama. Duwa lang di sila guys. No? Medyo linong. Kung ari di ang mga bata, ang mga apo sadya. Hello! Ay. Gaho da. So, sa ara guys. Grabe ang bunga sa kapayas. Charan. So, kadamo, no? Oh, dok. Teka. Bugana.